Nunatsinni nakorsat, pilattaasartut, isarussat nutaaliaasut atorlugit pilattaasinnaanngorput. Peter Harmondilu Danmarkimukaqqaanngikkaluarluni qaratsamigut suliaritippoq. Tassa ajorisassaanngilaq, ajunngilaq, maannakkut aamma nukittoriartorpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut 41-nik ukiulik Blok 5-imi toqutsisimasutut pasineqarluni ulluni 25-ni tigumigallarneqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut ippassaq nalunaaruteqarput. Angut 20-nik ukiulik toqungasoq Blok 5-ip quiani tallimanngornermi oktoberip sisamaani nassaarineqarpoq. Angut 25-nik ukiulik toqutsisimasutut pasisaalluni politiinit aqaguani tigusarineqarpoq. Sapaammilu ulluni 25-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Angullu alla maanna unnerluutigineqarpoq. Angut 41-nik ukiulik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sapaatiummat matoqqasumik sassartinneqarpoq, toqutsisimasutullu pasineqarluni ulluni 25-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Politiinit misissuinerit suli ingerlanneqarmata tigusarinninnermut unnerluutiginninnermullu tunngaviusut pillugit politiit oqaaseqarnianngillat. Nunatsinni pilattaasartut isarussat teknologiimik atortorissaarusikkat nutaaliat iluaqutigalugit pilaasinnaanngorput. Peter Harmondilu Danmarkimukaqqaanngikkaluarluni qaratsamigut suliaritippoq. Erseqqissaatigissavarput assit atorneqartut sakkortusinnaammata. Uku isarussat teknologiusut tassaapput nakorsat suliarinninnerminni nakorsanik allanik malinnaatitsillutik atorsinnaasaat. Peter Harmondilu nunatsinniit aallaqqaanngikkaluarluni misiliutaalluni qaratsamigut suliaritippoq. Assut iterama iluallappunga tamaani suliarisimammanga. Iluallannaqaaq assorsuaq. Siulerlu pisiniarfimmiikkaluarput aqqusittuunngitsoq. Peter Harmond aqquserngit siorna decembarimi quatseruttortut orluvoq niaqqumigullu tulluni. Tarrarsortereernermi kingorna qaratsamigut aanaartoorsimasoq paasineqarpoq. Siornatigut taama pisoqaraangat Danmarkimut suliaritikkiartortarput. Allatulli maanna aaqqiisoqarpoq. Taamaalilluni Nuummiit Danmarkimut aallaqqaanngikkaluarluni Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuani suliarineqarpoq. Suliaritinnerali Danmarkimiit malinnaavigineqarluni. Og du kan også se fokus, du kan også zoome. Så trykker jeg her igen, ikke? Tassa taanna paasigakku imminut tupigiunngorpunga eqqarsaannarpunga. Immaqa aallartissinnaasimanngimmat taamatut suliareqaannga. Rigshospitalimi qaratsamik sianiutinillu pilattaasartut immikkoortortaqarfianni attaveqaataasoq isarussanillu pilersitseqataasoq Jeppe Lofert Haslund Vindingip isarussat nutaaliaasut atornissaat isumannaatsuunerarpaa. Peter Harmondimullu uteqqeriarutta. Suliaritinngitsiarnermini inunnit aalakoornasorineqartarpoq. Oqaluttuuppaanga tigummiinnavittarsimallunga silamiikkaangatta taavalu iperalaaraanga tassa sumut tamaanga aallaraalertarsimagama. Iperalaarlugulu una kanngusittarsimavoq inuit aalakoorsorisassarsorigalunga. Peter Harmondillu suliaritereernermi kingorna inuuneq sungiusimasani atiartoqqilerpaa. Tassa ajorisassaanngilaq, ajunngilaq, maannakkut aamma nukittoriartorpunga, aamma pisunnera sukkatsikkiartorpoq, ilaa misiligartuartarakku anersaartupilullunga misiligartuarlunga tiguniataralunga pisuttarnera. Qiianngorneq. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Nuup mittarfianit nunanut tamalaanut angalasoqaqqissinnaalerpoq. Mittarfimmi angallannermut aqutsisoqarfimmiit nakkutilliisoqareersorlu Nuummiit nunanut allanut angallassisoqaqqissinnaalerpoq. Mittarfiup isumannaallisaanikkut naammassinnissinnaannginnera pissutigalugu Nuup mittarfianiit nunanut tamalaanut toqqaannartumik timmisartuussinerit aggustimili unitsinneqarallarput. Maannali aaqqitassat aaqqinneqareermata angallassisoqaqqissinnaalerpoq. Paul Watson tigummigallarneqaannassaaq. Nuummilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiiginnassalluni. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata Eqqartuussisoqarfik Sermersuup tigummigallagaaginnarnissaanik oktobarip aappaani aalajangernera Watsonip suliareqqitassanngortitaa atuuttussaatillugu ullaap tungaani aalajangiffigaa. Avatangiisinik illersuisoq suliap eqqartuussivimmi aalajangiffigineqaqqinnissaata tungaanut, tassa oktobarip 23-ata tungaanut tigummigallarneqartussaavoq. Issittormiut nipilersornikkut unamminerat Pan Arctic Vision 2024 nunatta kulturikkut illorsuani Katuami arfininngormat ingerlanneqarmat ajugaasut nipilersoqatigiit pingasut maanna takusaqarfigissavagut. Pan Arctic Vision tassaavoq Issittumi Eurovisionitut aallakaatitassiaq. Pan Arctic Vision siorna siullerpaamik ingerlanneqarmat nunatsinneersut Nuvia ajugaapput. Ukioq manna Pan Arctic Vision 2024 Nuummi arfininngormat ingerlanneqarmat. Tassani nipilersoqatigiit qulit unammipput. Alaska, Yukon, Nunavut, Kalaallit Nunaat, Island, Savalimmiut, Norgep avannaa, Sverigep avannaa, Finlandip avannaa, kiisalu Ruslandimi Issittumeersut nunani allani nunasisimasut ukioq manna peqataapput. Nunatsinniit peqataasoq Naja P. siulliulluni appimmat isiginnaariat qiamassaallualaavipput. Pan Arctic Vision 2024-mi nipilersoriaatit immikkoortut unammissutigineqartut pingasuupput. Siullermik nipilersuaq inuiaqatigiiussutsimik ersersitsilluartutut taaneqarsinnaasoq. Taassuma saniatigut inuiaqatigiinnik allannguerusuttutut taaneqarsinnaasoq kiisalu aamma nipilersuaq issittormiorpalaarluarnerpaatut taaneqarsinnaasoq unammissutigineqarput. Taakkunanilu ajugaasut takusaqarfigilaariartigit. Norgep avannaaneersup saamiusup Emil Karlsenip nipilersugaa una inuiaqatigiiussutsimut ersersitsilluarnerpaatut nalilerneqarluni ajugaasutut toqqarneqarpoq. Ruslandip issittortaaneersup nunanut allanut nuunnerup Ksenia Kumanip nipilersugaa una inuiaqatigiinnut allannguiniarpalaarnerpaatut nalilerneqarluni aamma ajugaatinneqarpoq. Taavalu naggueqatigut Nunavumeersut Eva aamma Angu torlussorlutik nipilersugaat issittormiorpalaarnerpaatut nalilerneqarluni aamma ajugaatinneqarpoq. KNR-ip arfininngormat aallakaatitaa takusimanngikkukku YouTube-ikkut Pan Arctic Vision 2024 allallugu nassaareriarlugu isiginnaarsinnaavat. Issittormiullu aappaagu nipilersornikkut unammiuaarnerat Nunavummi ingerlanneqassamaarpoq. Tamanut pinngortitaq taamatut taallugu Tilioq meeqqat atuarfianni innarluutilinnut immikkut sammisassaqartitsivoq. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfiani atuartut innarluutillit septembarip aappaaniit 16-iata tungaanut assiliinermik pikkorissarneqarput. Pinngortitaq tamanut Tiliup tassa inuit innarluutillit illersuisuata allaffeqarfianinngaanniit aaqqissuussaavoq. Taavalu assiliineq aallaavigalugu asimiinneq tassani sammineqarluni. Assiliisartoq Arnajaaq Stolbækki pikkorissaanermi ilinniartitsisuuvoq. Pinngortitamut soqutigisaqarnini aallaavigalugu sammisaqartitsivoq. Nuannersuataariilippoq ila, assiliinermut ilinniartitsissummi sanaqqissaarnikuugaluarpugut soorlu Kusanaqqissaartumik una aallartissutigissavarput imatut ingerlaqqissaagut taamatut tekniskiulaartorujussuarmik. Meeqqalli pisinnaasaat malillugit sammisaqarneq ingerlanneqarpoq. Meeqqat immikkut pisariaqartitsisut aamma aallaavigalugit soorunami uani suliaqaratta taakku sapinngisaat malillugit sulivugut taavalu nuannisarsuataaginnarluta aamma meeqqat taakkua suleqatigalugit asanarnermut. Atuartunut pikkorissaaneq sapaatit akunneri marluk ingerlanneqarpoq. Sapaatip akunnera siulleq meeqqat Qaratsamikkut Timimikkullu innarluutillit pikkorissartinneqarput. Sapaatillu akunnerata aappaani meeqqanut immikkut pisariaqartitsisunut pikkorissaasoqarluni. Ataatsimut isigalugu eqqaagaangakku meeqqat taanna kissalaarnermik tunisinerat uannut immaqa pingaarnerpaavoq. Napa, Minngortunnguup Atuarfia, Karl-Kristian Olsen, taavalu suliffeqarfik Danmarkimiittoq Norion suleqatigalugit Arnajaaq Stålbækip suliaq ingerlappaa. Atuartitsissut nunani allani ingerlanneqareernikuusoq aallaavigalugu nunatsinnut oqaatsitsinnullu naleqqussarlugu ingerlanneqarpoq. Assiliinermut tunngaannanngilaq aammali uagut kalaallit pinngortitami atueriaatsitsinnut aamma tunngasorujussuulluni. Aamma pisuttuaqatigigatsigit silami assiliitillugit taavalu ukua pisinnaanerusut tiilioriaqatigalugit aamma killutigut. Taamatut ilinniartitseqqinnissaq soqutigalugulu neriuutigivaa. Meeraannaanngitsut aammali utoqqarnut assiliinermik ilinniartitsinissaq soqutiginartillugu Arnajaaq Stålbækip oqaatigaa. Sammirusunnartorujussuuvoq. Neriuppungalu aamma piffissami tulliuttumi aamma periarfissaqarumaarlunga suliareqqinnissaanut. Qanorooq naanialissavarput KNR-imi nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.